Dios semper na promé lugá, papia di logronan i e banda di hari pasa prèt. Ku mucha mi ta gèt. Bo sa bon ke mi ke men e hungamento di palabra. Tin par kos ke ta kanta i di bèrdat mi ta bisa Dios para den. Bo por kere Ta 30 aña caba cu e ta canta? Bo wak con young e ta mustra? Bo ta spanta? No bira culpa mi, pero serio serio, Niro ta un musico ehemplar. Tur chicknan cool y e guynan rustig lo agree. Ta nifica perseverancia, kere den bo mes, yuda otro. Pa bo haña bo bendishonnan bèk, kore bo mesun kareda. No laga nan kore kareda pa bo. Si bo no logra awe, bo ta logra mañan. Bo ta logra si. Tin ku hinkia den Dios su man. Si hopi kos nos kier, pero hopi kos tin otro kosnan ku nos meresé. Mi ta preferá e kosnan ku nos mere, ku mi meresé, mi haña eseinan promé. Cuestionnan cu mi ta desea. Mi ta kere nos por papia tambe na nomber di Kòrsou, Boneiru, nos hendenan na Hulanda. Mi ta sumamente orguyoso di Adaniro, a guy ki a logra hopi y conociendo Niro, ami cu ne tambe ta manera un ruman, semper Niro ta bisa duna hende balor na bida. Duna hende su balor na. Wel Niro. Awe, na nòmber di tur hende den género, tur artista, boso kere mi, kisas a no ta bisa bo, pero ami si ta bisa bo. Si no tabata pa bo, hopi no por hasi nèt nèt nada. Abo a inspirá, bo a motivá i bo a krea, te awe bo ta krea di generashon pa generashon. Ke men sigui krea. No ke uña si, sigui mi uña si, anto di parti tur hende sa ku nos tur stima bo, anto ban hasi anochi ki Makaki ku Noka! Mi den bisto tur hende, mi bisa si e evento ku Departamento di Kultura a hasi pa nos ta great, grandi, pero ami ta wak mas komo apart di ta un selebrashon di mi 30 aña un logro tambe. Pakiko? Paso temporada ku mas start na diesnuebe do 21, niun hende no por imaginá ku rap na papiamentu ta bira parti di kultura. Mi nunka por a pensa, mi mes no por a pensa, pero atrobe traha duru, consistency, ta un pionero, ta auténtiko. Anto bo ta mira otronan ku a sali ku ta usa bo ingredientenan pa ta successful. Pa e papiamento zona mene kon di nos kere pa zona den urban scene ta grandi. Dus pa mi, pa mi esei kaba ta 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 di aplaudi, di sigui pusha, di sigui trek otronan. Paso e ingredientenan ei ta kosnan ku mi a bin kuné i mi no ta ni papia di kopia, mi ta mi ta mi ta felis ora mi tene mi kosnan den den otro muzik pasobra mi ta bisa. Nan a lanta ku mi, kiba ke pa nan hinka, bo sa? Dus mi ta kontentu. Komo Minister di Kultura, sigur na nòmber di Gobièrnu di Aruba i pueblo di Aruba, mi ta felisitá bo Atamiro ku bo 30 aña den farándula i nos ta spera di por selebrá mas aniversario ku bo. Hopi danki pa bo aporte na e arte di músika ku ta parti di nos kultura. Mi no tin ni palabra pa describi e momento aki y e mensahe cu mi por duna ta p'e genero cu mi a laga, e genero cu mi ta den awo, genero cu ta bini. E mensahe di mi semper ta keda autentico y ora corda si cu ora bo ta autentico e caminda ta mas dificil pero ora bo a logra bo a logra real, bo ta bo mes. P'esey awe Ataniro ta hopi hende haci hopi aña den farándula basta bia na Aruba pero. Tòg dor di mi outentidat, dor ku mi ta úniko den lokual mi ta hasi, a kapturá e oido i di di Departamento di Kultura. Mi ta kere dor ku el a kapturá e oido ei i nan ta mira kosnan ku hey, gai ta 30 aña bezig, no karnaval so òf no Pasko so, henter aña 30 aña bezig. Anto e ora ei mi ta kere. Na bida bo tin ku honra e persona ei i mi ta kontentu ku na bida nan honra mi. Suave, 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 suave. Check nan cool guy nan rustig. E ta e himno di urban scene na Papiamentu. Himno. Ku hopi bo bin, hopi bo bai, esei ta e himno. Loke mi bisa ta. Bo por kambia kiko ku bo ke, historia bo por kambia. Para, laga e mucha bai tra, bo tin un brek. Para, laga susha bai tra e koki na doce.